Yus muaj xub qaib co, yus muaj xub qaib co no mas. Cas ntau tus lawm nkawd? Cas ntau tus lawm li? Ib siab rau yawg ces muab cawv los yawg ces tsis yawg ho ces yawg coj tus qaib tseg. Tab sis mas tus neeg zoo xwm os. No tsis tuaj. Ces no kuj qua zoo thiab. Tus zoo nkaus yeej qua zoo tas li cov qaib na yom. Koj txiv mus thov twg los yom? Kuv txiv twb tsis paub, kuv txiv pais lawv pais ua luam lawv thov los. Lawv nqa puag nram Hmoob los. Qua zoo kawg. Koj muaj ib tug tod coj los sim yaum qhia thiab ces nws haj yam qua heev zoo no yom. Saib niag tuaj thov yawg, nqa cawv tuaj thov yawg. Muaj cawv ib pliag ces yawg yeej kam xwb yom. Cawv yawg yeej kam kawg, muab cawv khoom yawg yeej kam kawg. Qua tau nyog thiab. Koj sim yawg zoo li koj sim kuv mas yawg poob qaib rau koj xwb. Koj txiv nkawd muab tsi? Kuv txiv nkawd pais muab txuas. Tag kis thiab puas tau mus txog. Tus saud los khav tas tas thiab yom. Ib qus no mas coj cuab thiab. Los qaib poj tus no. Los qaib poj tus no. Ib yam cov txiv neej niam nyiam hnav khaub ncaws poj niam. Tsis muaj cov poj qaib laus puas muaj? Poj qaib laus. Poj qaib laus los yeej yog thwb no xwb tiag. Muaj tab sis muaj tsawg tsawg. Qee tus thiaj muaj. Tus no los qaib poj poj qaib laus ces tsis cov. Ib tug qua qua puag nrad yog lawv cov los? Tus qua qua nrad yog lawv cov los? Tus nrad qua zoo, tus nrad qua zoo, tus nrad qua zoo qaib qus kiag. Tus no kuj tau nyog thiab. No ces muab koj mus cuab ces yeej tuaj kawg cov qaib no. Quab cov no ces koj mus cuab ces yeej tsis xiam, yeej tau tua xwb. Tau kuv nyuam qhuav pom cov qaib txaij txaij ntawd thiab kuv tshawb pom hauv nyuam qhuav pom muaj thwb ntawd. Cov qua zoo kawg ne yom. Tau zoo kawg. Tus no tag npawg plaub tus no. Los qaib poj no yeej khav kawg. Tus txiv ntxawm nkawd mus yuav twm thiab ne, nkawd yuav tom Xam Nwm los na, nkawd nquag mus nrhiav tod kawg tiag, nkawd mus yuav tshis los nkawd yeej mus nrhiav tod tiag, muaj kawg. Nram cov mwj ne, nrad thiab nrad xwb. Muaj thiab. Tab cov neeg heev dhau. Yeej txwv thiab.